Pamiarsa, salami éédan pangrauh Nyepi nénten kadadosang ngidupang petasan, kembang api miwah minuman keras miras. Indiké inucap kautsahayang antuk ngemit tur mreténin katreptian miwah katertiban umum. Bendesa Madya Majelis Desa Adat Kota Denpasar Anak Agung Ketut Sudiana maosang, Rahina Suci Nyepi sané kalaksanayang tanggal 29 Maret kadulurin antuk ngamargiang upacara melasti ka segara utawi genah-genah witning toya antuk selanturnyané ngaturang swada utawi prani ritatkala nyejer Ida Betara ring Balé Agung. Kalanturang antuk ngamargiang upacara Taur Agung Kasanga miwah pangrupukan ring tanggal 28 Maret, raris Rahina Suci Nyepi miwah ngembak geni. Anutin saking keputusan bersama Bendesa Madya Majelis Desa Adat miwah Saba Upadesa Denpasar warsa 2025, indik pangupaya ngraksa tur ngemit katreptian miwah katertiban umum, majanten pamargin Nyepi warsa saka anyar 1947 ring Denpasar warsané mangkin nénten kadadosang ngadol nganggén nyuarayang utawi ngidupang kembang api, petasan utawi sané lianan. Asapunika taler salami Nyepi, taler nénten kadadosang ngadol minuman keras, miras, ritatkala upacara melasti, Taur Agung Kasanga, pangrupukan, pawai ogoh-ogoh, Rahina Suci Nyepi kantos ngembak geni. Ring sajeroning pamargin ngaryanin ogoh-ogoh utawi ngaryanin kreasi inucap, pasikian yowana ring banjar adat wewidangan Desa Adat Sajebag Kota Denpasar, kapatutang anutin Perda Kota Denpasar Nomor 9 Tahun 2024 tentang pelestarian ogoh-ogoh. Krama taler patut ngraksa katreptian, keamanan miwah kebersihan salami pangarakan ogoh-ogoh. Punika mawinan pacang kalaksanayang monitoring olih tim terpadu saking tingkat desa, kelurahan, kecamatan, tur Kota Denpasar. Majeng krama sané mamurug pacang kakeniang sanksi anutin Perda Kota Denpasar Nomor 9 Tahun 2024 dan Peraturan Daerah Kota Denpasar Nomor 1 Tahun 2025 tentang Ketertiban Umum olih Satpol PP Kota Denpasar. Keputusan bersama puniki sampun mamargi daweg tanggal ditetapkan 6 Maret warsa 2025. Dané ngaptiang keputusan bersama sida katelebang becik, efektif, tanggung jawab sané kaselehin nglintangin monitoring, tur maning evaluasi. Cita Maya, Bali Post, nguningayang.